géant multicolore. Mille cavaliers au manteau brodé d'or. Torque d'or, cheveux d'or, pour des mains d'acier. Brille lance, glaive danse, sous leurs mains d'acier. Regard de flamme inondait la clairière. Autour de la pierre, des héros séculaires. Et le sang du serment balayera le temps. Par le feu de leurs yeux renaîtra le temps. Renaîtra le soleil, l'amour et le vent. Refleuriront les pommiers au début de mai. Reviendront l'hirondelle et le sanglier. Le jour vainqueur des ténèbres aura goût de miel. D'éternelle jeunesse. Par son corps naît l'aurore, la félicité. Cheval d'or, galop d'or vers l'éternité. Pris la route de Dijon pour voir un peu la Marjolaine, la belle digue diguedon qui pleurait près de la fontaine. Mais elle avait changé de ton, il lui fallait des ducatons dedans son bas de laine pour n'avoir plus de peine. Elle m'a dit: tu viens chérie, et si tu me payes un bon prix, aux anges je t'emmène. Digue diguedon d'aine, la Marjolaine pleurait surtout quand elle n'avait pas de sous. La Marjolaine de la chanson avait de plus nobles façons. J'ai passé le pont d'Avignon pour voir un peu les belles dames et les beaux messieurs tous en rond qui dansaient dans ces corps et âmes. Mais ils avaient changé de ton, ils faisaient fi des rigodons, menuets et pavanes, tarentelles, sardanes. Et les belles dames ont dit ceci: étranger, sauve-toi d'ici où l'on donne l'alarme aux chiens et aux gendarmes. Quelle mouche les a donc piquées, ces belles dames si distinguées, les belles dames de la chanson avaient de plus nobles façons.
Je me suis fait faire prisonnier dans les vieilles prisons de Nantes pour voir la fille du geôlier qui paraît-il est avenante. Mais elle avait changé de ton quand j'ai demandé, que dit-on, des affaires courantes dans la ville de Nantes. La mignonne m'a répondu, on dit que vous serez pendu aux matines sonnantes, et j'en suis bien contente. Les geôlières n'ont plus de cœur aux prisons de Nantes et d'ailleurs. La geôlière de la chanson avait de plus nobles façons. Vous l'emmener à bonne fin, ma folle course vagabonde, vers mes pénates je revins pour dormir auprès de ma blonde. Mais elle avait changé de ton, avec elle sous les dredons, il y avait du monde dormant près de ma blonde. J'ai pris le coup d'un air blagueur, mais en cachette dans mon cœur, la peine était profonde, le chagrin lâchait la bonde. Hélas du jardin de mon père, la colombe s'est fait la paire. Par bonheur, par consolation, me sont restées les quatre chansons. Chez Jeanne, la Jeanne, son auberge est ouverte aux gens sans feu ni lieu. On pourrait l'appeler l'auberge du bon Dieu, s'il n'en existait déjà une. La dernière où l'on peut entrer sans frapper, sans montrer patte blanche. Chez Jeanne, la Jeanne, on est n'importe qui, on vient n'importe quand, et comme par miracle, par enchantement, on fait partie de la famille. Dans son cœur, en se poussant un peu, reste encore une petite place, la Jeanne, la Jeanne. Elle est pauvre et sa table est souvent mal servie, mais le peu qu'on y trouve assouvi pour la vie. Par la façon qu'elle le donne, son pain ressemble à du gâteau et son eau à du vin comme deux gouttes d'eau. La Jeanne, la Jeanne, on la paie quand on peut des prix mirobolants. Un baiser sur son front ou sur ses cheveux blancs, un semblant d'accord de guitare, l'adresse d'un chat échaudé ou d'un chien tout crotté comme pour boire. La Jeanne, la Jeanne, dans ses roses et ses choux, n'a pas trouvé d'enfant, qu'on aime et qu'on défend contre les quatre vents, et qu'on accroche à son corsage, et qu'on arrose avec son lait, d'autres qu'elle en serait toute chagrine. Mais Jeanne, la Jeanne, ne s'en soucie pas plus que de Colin Tampon. Être mère de trois poules piquées, à quoi bon, quand elle est mère universelle, quand tous les enfants de la terre, de la mer et du ciel sont à elle.